Diphupar Fellowship min me Jesu Khrista pupu Kahwang yaying salam china tamnang. Tenyih teman-e haolak khalaiya Jesu Khrista pupu hatüo ngohnang. Tenyih teman-e haolak khalaiya Jesu pu shao me Baptipa John-e kahtalante ngaolan phapu sha Baptipa John peinang. O kahtalan, monglip tao, hangjingne wangdang ahngching-o peiteki, Youngwanpa lam timya, i lamnyu tingkhake lingtao. Jesu pu shao me wangdang shongmokpalan-e Joseph hei Mary nyi te ngaolan phapu sha wangdang shongmokpa peinang. Joseph, O Joseph, David üha Joseph, nang sheko Mary nokte peilak tanyam, hangjingne, yame hanghi püm yekengpe ngoh, hatüowa yaha üjao kaiye ngohnang. Mary, O Mary, nang toloimeiya ngohtüoh, nange yonge shüpshe taopu nyu, Kahwang nang phei ngohnang. Tanyam Mary, nang Kahwang mepu monghapu tüoh. Hüyange, nang me püm yekengpe ngaikelak. Hüyange, netan moi ja peilak, ite Emmanuel she nyiklak. Taowa netan man shingpu te hangke oklak? Üjao yaha langdang te peikelak. Tüokhei, pune ngohpu naha te, üjaopa hüyange, Kahwang üha she nyiklak. Hao, taowe Youngwanpa shaoshannyu, üjingne nang nying ngohne tamtüoh. Sha Joseph hei Mary nyi noksa ükong wangnang. Mary. Hangke? Üwangpa shangtoi min yanne yoiyoi jingte tailak ipu yang. Temnyu Bethlehem te taiha yo. Ai, ai. Joseph hei Mary nyi Bethlehem te tainang. Aoshi. Tao ja, numan tanyam. Temnyi toloimeilan numan nok me nyoi ngohya? Teman nok me nyoi yenang, mong yemengpe ülao nok te taiya yo. Ei, ei, hango yeji. Aoshi. Tao ja, temnyi peilak numan nok me nyoi jing ngohya? Te nok me nyoi yenang, mong yemengpe ülao nok te taiya. Ei, ei, nyoi yenang kema hango yeji. Aoshi. Ate Joseph she minnang ya, shekonyu Mary. Temnyi ngohlak numan nok me nyi ngohya. Nang nyi ngohlak yu jing nok me yenang. Hüyangpoi ngao kema mahu kok me ngohya. Ei, ei, yonge mongmei pei. Mary. Hangke. Temnyi ngohlak nyi jinga yenang ja, tüokhei mahu kok me hei ja tolei mei ha yo. Ei, ei. Wangdang shongmokpalan-e, nyiyompalante Jesu pupu ngaolan pongtamyangki. Sha nyiyompalan Jesu pupu nyoi yame peinang. Shinghei manpalan-e shanha te leiyange Jesu pupu nyoijing Bethlehem yame pei. Sha shinghei manpalan peinang. Aope Christmas she ilak ei, hatüowa Jesu Khrista peilak. Tüokhei teman yaha me timtapu phei ngaolak te ipu ngohnang. Jesu Khrista peipu pungao te jame laiha. Kahwange Khrista kahtok te manshonpu, manshonpe üwangne John Baptist pa shonyangki. Üne i shonpu müktakpi-a kahtalan yanyilak jingne, yanyipa peikelak te ipu ngohnang. Tüokhei monglüpyange timta yah she ipu ngaolan phei ipei. Taowante kahtalan-e tei Khrista-a yeonge yongpu yaphen me peikelak she tei. Hüwante Khrista kahtoknyu te pei, i peipu yaphen te leikema Khrista-a üjoipu kahta ne mengyange mahu khong me puyangki. Sha tenyihpu yaphen te jame laiha. Christmas hipak ngoikema-a kahtalan-e nyihei mo üla saknang. Yashan yalipu decoration timnang. Shinyu nginyu ma-e winnang. Hüpoi Khrista ümeilan hatüo kih-e yejepe teman moilan-e Khrista-a teman mongjang me Jesu Khrista pune tamha. Nang hüyange tao tenyih yaha me